Ӟечбуресь! Тодматске элькун иворъёсын, студиын Светлана Вахрушева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Грах черкогуртын гозыез кысконъя чемпионатэз азинтозы. Со понна дасямын луоз нимысьтыз площадка. Со сярысь ёросэ вуылыкуз вераз Александр Бречалов. Элькунысьтымы вылӥ дышетсконниос абитуриентъёсты пумитаны дасясько. Вузъёсы куриськонъёсты кутон 20-тӥ инвожое кутске. Кез ёросысь нылпи лыдӟиськонни юбилейзэ пусйиз. Кыӵе вормонъёсыз но сюлмаськонъёсыз библиотекалэн, туннэ возьматонамы. Россия президент Владимир Путин Ижкаре вуыны оскытӥз. Туннэ со кунысь 10 каръёсын но гуртъёсын телемост пыр герӟаськылӥз. Соос пӧлын вал Ижкар но. Путинлы жингыртылӥз Ижкарын улӥсь Анастасия. Со ӝожтӥськиз Чапаев ульчаын куашкан калэ вуэм коркан улэмезлы. Баракын нылпиосын но улӥсьёс вань. Нош программая вуж юртысь выляз выжон черодзы 12 ар ортчыса гинэ вуоз, пе. Программаез улонэ пыӵатыны федерал бюджетысь уксё арлы быдэ висъяське, шуиз президент. Выль корка выжон сомында аръёслы ӝеганы но кызьы уз яра. Владимир Путин матысь дыре Ижкаре вуылыны чакла. Чапаев ульчаысь коркае одно пырало, шуиз. Кун Кенешлэн витетӥ ӧтчамез азяз пуктэм ужпумъёсты быдэстӥз. Со сярысь туннэ журналистъёсын пумиськоназ вераз Элькун парламентлэн тӧроез Владимир Невоструев. Со депутатъёсын вить ар ӵоже лэсьтэм уж сярысь ивортӥз. Тодады вайтом, Кун Кенешлэн али ужась ӧтчамез быръемын вал 2012-тӥ арын, 14-тӥ коньывуонэ. Со дырысен депутатъёс 450 пала катъёс кутӥзы. 109-эз соос пӧлысь кыӵе ке удысын выль радлык юнматӥсь законъёс луо. Уноез соос калыклы юрттэт сётонэн герӟаськемын. Кылсярысь, коньдон ватсэт чакламын гуртэ ужаны лыктӥсь эмчиослы но дышетӥсьёслы, пичи дырзы война вакытлы тупам муртъёслы но мукет. Ӧтчамын 90 депутат ужаз. Туэ 10-тӥ куарусёнэ выль ӧтчам быръемын луоз. Отчы 60 гинэ мурт пыроз на. Соин валче Элькун парламентлэн сӧзнэтэз но воштӥськонъёс луыны быгатозы. Луысмозы и комиссиос но, если туннэ тямыс комиссия, то выль созывын, может, луоз ичигес комиссия. Конечно, кулэсмоз и аппарат Государственного Совета, ичигес луозы. И соин ик ужаны ещё каждый комиссиялы кулэ луоз ещё золгес. Грах черкогуртын гозыез кысканъя чемпионатэз азинтозы. Со понна дасямын луоз нимысьтыз площадка. Та сярысь ёросэ вуылыкуз ивортӥз Элькун кивалтӥсь Александр Бречалов. Маин улэ туннэ ёрос но кыӵе воштӥськонъёсты возьма, тодӥз Роман Вагинов. Грах ёросысь «Родина» эштос Удмуртиысь одӥгез кужмоосыз пӧлысь. Татын арлы быдэ техниказэс выльдо, пудозылэсь ӟечлыксэ будэто. Гуртоослэн ужрадлыкенызы тодматскыны вуылӥз Александр Бречалов. Возёс тӧро солы сюлмаськонъёссэ но шараяз. Кылсярысь, азинскыны коньдон уг тырмы, банкъёс пыр кредитъёс басьтыны туж шуг. Тани толалтэ вал, первый кварталын йӧллэн дуныз умой, да ведь. Со уже малпаськыны кутскод, ага, улон сярысь, развитие сярысь, таизэ пуктом, таизэ басьтом шуыса. И ми со уксёен вроде бы ваньзэ понӥм интыяз, техника но басьтӥм, и строительство но задумать каримы. Но туннэ нуналлы йӧллэн дуныз усиз, и со уже малпаськод уже мукет сямен, а. Мукет сямен ужзэс радъяно луо Вылӥ Эграысь нылпи садын ужасьёс но. Сад 30 пиналлы чакламын, но туннэ татчы 38 покчиос ветло. Инты ваньмызлы уг тырмы. Тросэз сьӧр гуртысь нылпи садэ ветлоно луо. Черодын сыло 45 нылпи, вань отын 4 аресъемъёсыз но, 5 аресъемъёсыз но. Анай-атайёс туж куро ни, мед пуктоз татчы нылпи сад шуыса, пристрой шуыса вералом ни. Ваньзэс интыямы потэ вал, трос просьбаен лыкто, олокыӵе но марымъёсын, требованиосын. Интыен шугъясько Грах черкогуртысь школаын но. Татын тямыс ар ӵоже ини гозыез кысканъя спорт фестиваль радъяло. Куноос пӧртэм улосвылъёсысь вуо. Грахъёс котьку вормисьёс радын. Все в районе знают, что какие у нас успехи. На все соревнования приходит большое количество зрителей, которые у нас проходят здесь. В республике тоже наша команда является одной из сильнейших. То есть мы действующие чемпионы сельских игр. Зрелищные такие, да? Ну, действительно, на сельских играх это одни из самых зрелищных. Но туала спорт объектъёс ёрос центрын ӧвӧл бере, ӵошатсконъёсты ульчаын ортчытоно луо. Александр Бречалов грахъёслы юрттыны кыл сётӥз. Гозыез кыскасьёслы инты луоз. Туэ татысь хоккеен шудонъя площадкаез асфальтэн шобыртозы. Если поймём, что приехало не 300 человек, а 2000, и нам некуда было размещать, то, наверное, будем говорить о гостинице. Так и происходит развитие. У меня есть опыт. Мы поддерживали фонд «Новая земля», Териберка, вы же знаете, по Левиафану посёлок. Ну так вы, вот, вы просто вот, там вообще ничего не было. Там уже есть гостиница, уже есть два кафе. Почему? Потому что ежегодно хотя бы на одно мероприятие приезжают туристы на форум. Ёросъёсты азинтонын валтӥсез ужпум — со егитъёс вордӥськем палъёсазы ик выжы лэзьыны мед быгатозы, пусйиз кивалтӥсь. Роман Вагинов, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын агропром огетлэн азинскемез сярысь Александр Бречалов кенешиз Россиысь гурт возёсъя министрен Александр Ткачёвен. Министр шаерамы та удысын ужъёслэн пусйымон мынэмзы сярысь тодэмзэ вераз. Таяз арлэн нырысетӥ кварталаз табыш поттон 2 процентлы йылӥз. Туэ Россия министерствоысь 1 миллиард но 200 миллион манет вуиз. Александр Бречалов быдэстоно ужпумъёс сярысь вераз. Элькунамы йӧллэсь продукци поттонъя завод пуктыны чакламын но гурт продукциез вылӥ ӟечлыкъем карон понна проект кылдытэмын. Россия министр Удмуртиын 2020-тӥ арлы 1 миллион тонна йӧл кысконъя программалэн быдэсъяськеменыз но тунсыкъяськытӥз. Со улсын шаерамы выль фермаос пуктӥсько, вужъёсыз тупатъясько, выльдӥсько. Сюро таза пудолэн лыдыз йылэ. Озьы ик аналтэм бусыос выльысь уже берыктӥсько. Программалэн емышъёсыз син азьын ни, но йӧллы дунъёсыз ужпум сэрттэмез-пертчемез кулэ каре на. Элькунысь гурт предприятиосын поттэм табышлэн бадӟым люкетэз йӧллэсь люкаське. Йӧл кулэезъя дунъяське ке, возёсын ваньмыз лэсьтӥське. Техника но выльдӥське, уждун но йылэ, шуо гуртоос. Кылем толалтэ дунъёс вылӥын возиськизы, со шӧдӥськиз бусы ужъёслы дасяськон вылын но. Глазов ёросысь Каратай возёсын толалтэ килограммзэ 26 манетэн вузазы. Гужем вуэмен дунъёс усизы. Пока йӧл кыскиськом, всё-таки цена йӧллы ӟеч вал туэ толалтэ, и практически потӥм кредитъёстэк. Мон вералляй, что всё-таки йӧл должен улыны, цена йӧллэн и топливолэн одӥг должен улыны. Соку хозяйствоос улозы. Огъя кун экзаменъёс азьланьтӥсько, куд-ог тодметъёсъя йылпумъянъёс вань ини. Математика базовой ЕГЭ гожтоно 6000 пала егитъёс пыриськизы. 99 процентэз ужзэс умой быдэстӥзы. Ивортэмын кун аттестацилэн сайтаз. Быръем тодметъёсъя, география но информатикая но ӧжыт балл люкамъёс одӥг-кык гинэ. Шаркан ёросын туэ 106 пиналъёс школаез йылпумъямзы. Ёросын оско, ӧнер басьтэм беразы соос вордскем палъёсазы берытскозы шуыса. Ми целевой направление сётӥськом, и управление сельского хозяйства, и управление образования, вань сыӵе туж бадӟым профориентационной уж нуиське ноябрь-декабре ини, ку пиналъёс выбирать-то направление асьсэлы дальнейшей своей учёбе шуом сямен. И управление сельского хозяйства им прям в школаосы поталля. Нош элькунысьтымы вузъёс абитуриентъёсты пумитаны дасясько ини. Вылӥ дышетсконниосы куриськонъёсты кутон 20-тӥ инвожое кутске. Ижкарысь техникая кун университетысь но Удмурт кун университетъёсысь таиз возьматонмы. Шор ӧнер дышетсконниос бере лыктӥсьёслэсь кагазъёссэс Калашников нимо техника университетын 11-тӥ пӧсьтолэзёзь кутозы. Нош кин огъя кун экзаменъёслэн йылпумъянъёсынызы лыктоз, соосты 26-тӥ пӧсьтолэзёзь витё. 29-тӥ числое ини нырысетӥ зачисление луоз. Со целевой амалэн дышетскисьёс, Россия но кунгож олимпиадаосын вормисьёс, анай-атайтэк кылем но сӧсыр нылпиос. Оглом таяз арын 72 ӧръёсъя бакалавриатэ 846 инты чакламын, магистратурае 400. Кылем арынлэсь со 30 интылы тросгес, угось кык ӧнеръя, архитектурая но ракетаосты кылдытонъя ӧръёсъя дышетскон интыос йылӥзы. Военной специальносте поступитьтыны ми доры лыкто быдэс Россиысь. Малы ке шуоно, сыӵе специальностьёс Россиын туж ӧжыт, туж ӧжыт вузъёс, кытын дасё сыӵе специалистъёсты. И кин яратэ военной техника, танкъёсты, пыӵалъёсты, соос ваньзы ми доры лыкто. Кылем арын Москваысь вуизы, Красноярский крайысь но вуизы, Ямало-Ненецкий автономной округысь но вал милям абитуриентъёсмы. Туала ужан рыноклэсь кулэяськонъёссэ чакласа дышетонзэс радъяны малпало Удмурт кун университетын но. Туэ удмурт кылосбуръя, финно-угроведениея но журналистика институтын дышетскон интыос кылем арын мында ик кылемын. Жаляса верано, заочно амалэн дышетскисьёслы бакалавриатэ бюджет интыос чакламын ӧвӧл. Малы ке шуоно, базовой тодон-валанъёсты туннэ очной амалэн ик басьтыны дэмламын. Кылем арен ӵошатыса, туэ ӟечгес луонлыкъёссы шорыне дышетсконниосты йылпумъямъёслэн. Соос ЕГЭ-лэн баллъёсызтэк экзамен сётыса пырыны быгато. Мукет югдур магистратураын. Татын милям кылем арынлэсь ӧжытгес очной амалэн дышетскыны луонлыкъёс. Озьы таяз арын вань филология направлениын литература народов Российской Федерации ӧнер. Но со сяна милям вылез усьтӥське педагогическое образование амалъя, очно-заочной амалэн дышетскыны мылкыд карисьёс магистратураын. Тоже возьмаськомы, татын милям трос гинэ интыосмы. Татчы нырысь ик нылпи садъёсын но школаосын ужасьёсты витё. Туала куронъёсъя та ӧнерчиослэн одно ик педагог яке визьнодась ӧнеръя дипломзы луыны кулэ. Озьы ик заочно амалэн менеджмент в филологическом образовании ӧнеръя дышетскыны луэ. Отын дышетон удысэз радъясьёсты, кивалтӥсьёслы воштӥсьёсты дасялозы. Светлана Вахрушева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тужгес усто нылпи лыдӟиськонни элькун конкурслы йылпумъянъёс лэсьтэмын. Оглом вожвылъяськонэ 20 муниципал кылдытэтъёсысь 25 ужъёс вуизы. Жюри ньыль номинациосъя устооссэ быръиз. Вормисьёс пӧлын Пичи Пурга ёрос нылпи библиотека, Дэри ёросысь Италмас каргуртысь, Дэбес ёросысь Данёгуртысь но Балезино ёрос лыдӟиськонниос. Кылем арын нылпиосын ужанъя тужгес устоез коллектив номинациын вормиз вал Кез ёросысь нылпи лыдӟиськонни. Туэ ӧнерчиос юртсылэсь юбилейзэ пусйизы. Кез ёросысь таиз адӟытонмы. Кез нылпи лыдӟиськонниен нырысьсэ таяз арын библиотекалэн историезлы сӥзем квест-шудон ортчиз. Озьы татын ужасьёс нылпиосын ӵош юртсылэсь 55 арес тырмонзэ пусйизы. Школаын дышетскисьёслы сяна, лыдӟиськоннилэн улоназ ӧнерчиос ӧлексы пиналъёсты но кыско. Усто ужамзы бадӟым вормонъёс вае. Кылсярысь, валля арын сӧсыр но шуг улон югдуре шедем семьяосысь нылпиослы гожтэм «Забота» нимо программазэс элькунын устоен лыдъязы. Соку кык арня ӵоже 20 нылпиослэсь гужем шутэтскон нуналъёссэс яркытгес каризы. В пожарную часть ходили на экскурсии, в Живицу, гостиный двор. Потом ходили, мероприятия разные, на разные темы у нас в библиотеке проходили. Ходили на стадион, играли в подвижные игры. Терапия с греческого переводится как «забота». И у нас она была вот в основе этой программы: арт-терапия, мульттерапия, сказкотерапия. Вот поэтому у нас называлась программа «Забота». Ужаны мылкыдмы вань, луонлыкъёсмы ӧвӧл, шуо татын ужасьёс. Татьяна Бизаева книгаосын нылпиосты 30 ар тодматэ ини. Ужаны кутскыкум туж трос бичетъёс лыкто вал ке, али книгаос туж ӧжыт вуо, шуэ. Кылем арын 130 пала гинэ книга вуиз. Тросэз соос нылпи садысь покчиослы чакламын, нош лыдӟиськонние ветло школаын дышетскисьёс. Пиналъёс куро али познавательный трос, энциклопедиос юало, юало классика, по школьной программе туж лачак али лыкто. Шутэтскыны лыктэмын посёлокамы пиналъёс, городъёсысь, соос туж лачак лыкто списокен. Тужгес но бадӟым кулэяськонзы туннэ проекторлы. Нылпиосын туж секыт ужаны аудио но видеотехникатэк. Али ӧнерчиос выль программа кылдытон бордын ужало. Куарусён толэзьысен нылпи садысь но покчи классъёсы ветлӥсь нылпиос шаер тодонлы сӥзем «Истоки» нимо ӵектосэ пыриськозы. Нылпиос тодматскозы удмурт калык культураен. Светлана Добрякова, Светлана Вахрушева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Самара улос вылын егитъёслэн «Иволга» форумзы кутскиз. Туэ отчы лыктэмъёс куспын 11 миллион манет люкемын луоз. Форуме 2000 котыр егитъёс вуэмын, 75-ез соос Удмуртиысь. 10 нунал ӵоже люкаськемъёс дышетсконзы проектъёссэс возьматыны, отысь тырмымтэоссэ тупатъялозы. Форум пумын ӵектосъёсынызы экспертъёсты тодматозы, соос ик устооссэ ужъёсты быръёзы. Тужгес бадӟымез грант, 300 сюрс манет, луыны быгатоз. «Иволга» форумын ужа милям съёмочной группамы но. Александр Бекузин ивортэ. Туннэ нырысетӥ нуналэз усьтӥськонэз, сӥё-дано усьтӥськонэз луоз ӝыт. Али Приволжск федерал улосысь куноос, егитъёс, делегациос интыясько, лэсьто асьсэлэсь палатказэс, но али ми чапак со пӧсь вакытэ вераськом Пичи Пурга ёросысь делегатэн, со Наталья Фролова. Ӟечбуресь. Умоесь. Кыӵе тӥ проектэн вуиды, мае возьматоды, мар выльзэ асьтэлы басьтыны малпаськоды, кыӵе ӧръя? Мон «Медиаволна» ӧръя дышетско, тодон-валан басьто, а вуи татчы проектэным, Пичи Пурга ёрослэн библиотекалэн проектэныз, этнопарк кылдытон ласянь. Сое мон утьыны туртто, малпасько, ваньмыз пӧрмоз. Александр Бекузин азьланяз но тодматылоз «Иволга» форумысь иворъёсын. Нош туннэ понна та ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.